الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله محمدا بالهدى ودين القيم ورحمة شاملة وأخلاق عظيمة. أحمده تعالى على ما أرسل لهذه الأمة أفضل رسول من أكرم إنسان عرفه التاريخ، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له المجد والثناء والجلال والكرام، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على خاتم النبيين وإمامهم وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما فاتقوا الله عباد الله، وتخلقوا بأخلاق المحمدية الحميدة بسبب عودة يوم ميلاده صلى الله عليه وسلم عليكم. أيها المسلمون، إن الله تبارك وتعالى وهب نبيه باسمين عظيمين من أسمائه، فقال: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وكانت رحمته شاملة حتى لغير المؤمنين، وذلك قوله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال عن نفسه صلى الله عليه وسلم مؤكدا وتفسيرا لهذه الآيات السابقة: إنما أنا رحمة المهداة. أيها المسلمون، كان الخلق قبل بعثته في عدوان وظلم وتقاتل، فجاء برسالة الإلهية السماوية فأنقذهم بها من هذه الويلات. وقد سجل ذلك تاريخ بلاد الفرس والهند ومصر وجزيرة العرب وغيرها من بلاد أخرى. ويتبع ذلك لكل من قارن حياة أهل هذه البلاد قبل بعثته بحياتهم بعد بعثته، فهو صلى الله عليه وسلم صاحب الدين والخلق. فمن هذه الأخلاق المحمدية أذكر بعدها ليتأسى بها أهل التوفيق والسعادة. أولا، كان رحيما لخدمة أصحابه، فقال لهم: أرئموهم مما تأكلون وألبسوهم من لبوسكم ولا تعذبوا خلق الله عز وجل، فإن كلفتموهم فأعينوهم. وكان يقول لهم: لا تقولوا لهم يا عبدي ويا أمتي، ولكن قولوا يا فتاي ويا فتاتي. ثانيا، أمر بإيتاء الأجير أجرهم قبل أن يجف عرقه. ثالثا، كان رحيما بالأطفال، يقول عنه أنس بن مالك رضي الله عنه: ما رأيت أحدا أرحم بالعيال والأطفال من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكان يصلي أحيانا وهو يحمل أمامة ابنة بنته سيدة زينب رضي الله تعالى عنها، فإذا سجد وضعها على الأرض رفقة بها. أيها المسلمون، لقد نالت البنات من رحمته فوق ما نال الأبناء الذكور، مخالفا تماما عن مجتمعه وعن منهجه من تفضيل الابن على البنت، فأرغبهم في حبهن، فقال: من عالى جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو، وضم بين أسبوعين. وقال ابن مسعود: كنت أضرب غراما لي فسمعت من خلفي صوتا يقول: يا ابن مسعود، اعلم أن الله أقدر عليك منك عليه. فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، هو حر لوجه الله. فقال: أما لو لم تفعل للفحتك النار. أو لمستك النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Pɛgda Wẽnnaam, Wẽnnaam la soab ninga sãn tʋm tẽn tʋʋm Mohamado alayhi salatu wassalam nen dĩin sẽn yaa tẽeg tɩlg dĩinã la yolsg sẽn pide la zʋgd sẽn gubge. D pẽgda Wẽnnaam ne a sẽn tʋmse n kõ zãma kãnga sẽn yaa lislaam zãma wã tẽn tʋʋm sẽn yel sõmnem leb n tũus tẽn tʋʋma ninsaal sẽn tʋg n welge dũni gil fãa kɛb sẽn bãng tɩ yaa ninsaal n welsdga, yaa ninsaal n tũusdga. D maana kaseto tũun tɩlg naab ka rãllame tɩ yaa Wẽnde a yaa yemba tãa pa tar lagm n taa ye. Lahu lmajdu wassana'u walkarama waljalal. Zisl n bee ne Wẽnde, pẽgr gil bee ne waoor bee ne alkarl gil fãa kɛp bee ne Wẽnnaam. D le maana kaseto la d yel ned noor n gad ned sũya tũun tɩlg naab ka rãllame tɩ yaa Wẽnda yaa yemba tãa pa tar lagm n taaga. Wẽnnaam nabiyaam me Wẽnnaam tʋʋmsã lame t'a yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma yʋʋr boon tɩ Mohamad, yaa Bani Hasem dãmb biiga, yaa Kurɛsẽn dãmb biiga, t'a rogmã tar la woto n wa tʋg n tã annabi Ismail, n wa tʋg n tã annabi Ibrahim. Wẽnnaam yolsg beem fãa kɛp yĩnga kota Wẽnnaam tɩ pʋʋs la b tɩlg la paas albarka nabiyaam namba noor kõogda la b taoor soaba pʋʋsg la tɩlgre sẽn duumde n ka be wãagre na n tʋg n tã raar ninga Wẽnnaam sẽn na n yao yemsã daare ay maa tõnd yem kam fãa sẽn na n bas dũni daare. Fatakullaha ibadallah, rɩɩngã y fãa kɛp na n naaga taab n zoe Wẽnde. Watahallaku bi ahlaki almuhammadiya alhamida, la ned fãa maan togs n taare n na n dɩk annabi Mohamad zʋgdã tɩ wakat la wakat fãa t'a rogmã kiusã n gilg n ta bɩ tẽege tɩ tõnd datame n dɩka zʋgdã, n dɩka tũudmã, n dɩka nadg pãngã bisababi audati yauma miladihi alaykum, tɩ nabiyaam dogmã kiisã wa gilg n ta. Ayuha almuslimun, inna Allaha tabaraka wa taala wahaba nabiyahu bismayni azimayni min asma'i. Wẽnnaam meng yãka b yʋ-bɛda yʋɩ sẽn taa yiibo n dɩk yʋ-bãmba n kõ Wẽnnaam tẽn tʋʋma n sɩfa t'a yaa nimbãan-zoata, n sɩf nabiyaamã t'a yaa yaoolsda. Wẽnd meng n yeel woto mora yeelame: lamma halaka Llahu lhalka nazara ila qulub libad falam yajid qalban misla qalbi Muhammadin, falizalika ikhtarahu birrisala. Wẽnnaam sẽn wa n naan yem sãnsa a toglame n ges sũyã gil fãa kɛpɩ a pa yẽ sũuri sẽn yɩlge n pa tar beem, n pa tar zabre, n pa tar sũ-kiiri nong yemsã fãa ne neere wala annabi Mohamad sũurã rẽn kɩta tũus yẽnda n maan yẽnda t'a yaa tẽn tʋʋma. Wẽnna kɩt tõnd me pʋga, Wẽnna kɩt tõnd me saka yaa yãmb silaam zãma. Wẽnd yel nabiyaam t'a yaa nimbãan-zoata, Wẽnd yɛɛla t'a yaa yaoolsda d raufun rahim. Wa kanat rahmatuhu shamila hatta li ghayri almu'minin. Nabiyam yolsga pa silaam ba bal ye, hal n tãag ned woo, ned sẽn pa silaama, hal n tãag rũmsi kɩɩbse pʋg kõpa ka pães rãmba miskiimba gãeemse ned sẽn pa tar soaala. Wẽnnaam nabiyam da kʋmda a soab nimbãaneg n yeel sẽn kella fãa rẽn kɩt Wẽnnaam me neb n kõ kaset la a kõ vẽenem alqur'an pʋgẽ yet: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mam sẽn tʋmd fo habi Mohamada pa fo zak rãmb yĩnga, pa laarb rãmb yĩnga, pa mak rãmb yĩnga, pa kʋraɩsẽn dãmb yĩng ye, lilalamin yaa dũni no-peoogã gil fãa kɛpɩ. Nabiyaam karga sẽn pa ta me a sagl la na n taa beene tɩ nebã rɩk n zã taaba la b koglg taaba la b gũus taaba la b wao taaba. Nabiyaam yʋʋra na n taa zĩiga a menga sẽn pa kẽngẽ, a saglsã na n taa zĩiga a menga sẽn pa kẽng dãn nabiyaamã. Wẽnnaam meng yeelame t'a yaa rahmatan lilalamin, a yaa yolsgo n kõ dũni rãmb fãa kɛpɩ. Wa qala an nafsi, Wẽnnaam tẽn tʋʋm meng yeelame: ana rahmatul muhdat, innama ana rahmatul muhdat, tɩ bãmb yaa yolsgo tɩ Wẽnnaam tʋms bãmba n dɩk n kõ dũni rãmba. Ned ka be tɩ nabiyaam logrmã pa tata ye, ala n tʋg n tãag sẽn ka pʋʋsdba sã n na n bõod fãa yaa lillahi wa rasulihi. Lillahi wa rasulihi, tɩ b tʋlsma yaa kõe maam Wẽnnaam yĩnga, Wẽn loogr poore, Nabi Mohamad lohormã yĩnga a koɛɛma. A sẽn sɩd pʋl yʋʋra sẽn mim nabiyaam valɛɛre, b sɩd kõta lame la b yaoolsda bala pʋda yʋʋrɛ sẽn yaa yʋ-kãsenga. Rẽn kɩ tɩ ba dũni yãmb sãn seg taaba, zem t'a yaa furi, zem t'a yaa zulukri, fo tõe n yik n maana waazu lɛɛr a tãa, lɛɛr a naase, tɩ nebã so kelgd bala. La b sã n wa sɩng nabiyaamã pẽgbo, zem t'a yaa bõnemã hib, zem t'a yaa witrat, zem t'a sãn yaa bũmb ning fãa tɩ b sã n sɩng sa fãa la Wẽnnaam menga sã ningd yemsã zugẽ wã tɩ b waoog manesã. Ned fãa sɩng bũmb kũune, tʋʋmda soab na kõ, sẽn pa tʋʋmda soab na kõ, Wẽnnaam sẽn bark Annabi Mohamad alayhi salatu wasalam, yẽn nabiyaam kõngo, ned woo ned sẽn pʋga fãa sã n dɩ al-horma dũni ka alkiyom daar n yɩɩde tɩ silaamba na n dɩ al-horm, tɩ Wẽnnaam sãn sak Wẽnnaam kɩt tɩ yaa pʋgdba. أيها المسلمون، yaa yãmb silaam zãma، كان الخلق قبل بعثته في عدوان وظلم وتقاتل. Bõn-naamsã ra yɩɩme sẽn yaa ãdem-biise tao tɩ Nabi Mohamad nan pa wa, b bee beem pʋgẽ n dɩt beem ne taaba, tẽng ne tẽng tõe n zaba taaba, n kʋʋsa n kell bilfu, tɩ b sã n leb n doge n wa yẽege bɩ b tẽe zabrã n leb n zabe. Nabi Mohamad mika zãma tɩ b alhaal yaa woto. وظلم, a mika neb tɩ yaa wẽg taaba, la bãmb me vɩɩmã كل يبني حياته بموت الآخرين. Ned fãa meeda a menga vɩɩmã ne a taaba kũum, ne a taaba kongre, ne a taaba varemsgo. Nabiyaam mika nebã tɩ b yaa woto. وتقاتل, a mikame tɩ b kʋʋ taaba, n zaba taaba, n bãngd raoodo la b reesd taab arzɛgse. فجاء برسالة إلهية سماوية فأنقذهم بها من هذه الويلات. Wẽnnaam tẽn tʋʋm waame ne nabi-yaoongo sẽn yaa Wẽnnaam meng n tʋmsa ne n leb n yaa saasẽ gab sẽn boond tɩ Alqur'an wa na n yis yemsã wẽg taab pʋgẽ, la kʋ taab pʋgẽ, la zab taab pʋgẽ, n na n yis b alhaan kãnga, n na n kɩt tɩ b lebg n gãd taaba, n nong taaba, n fur taab koamba, n dood taab raase, n maan taab neere. Nabi Mohamad waanga tɛka la dũni rãmb yaoog n na n bãngẽ tɩ ninsaal fãa tara raab ne a to. وقد سجل ذلك التاريخ بلاد الفرس والهند ومصر وجزيرة العرب وغيرها من بلاد أخرى. Yãmb sãn na n karme tẽn-bɛda histoire dãmba sẽn yɩ Faris rãmba, la Inde rãmba, la Égypte rãmba, la laarb rãmb sãnda, la zẽng sẽn ka bãmba, b fãa kɛb sakame tɩ bãmb ra bee wẽg taab pʋgẽ, la kʋ taab pʋgẽ, la zab taab pʋgẽ. Ad yaa Nabi Mohamad n wa n fãag bãmba, n wa kãndg bãmba, n wa yis bãmb wẽg taabẽ, n na n wilg bãmb sore, la a wilg bãmb tɩ daar n be tɩ boond tɩ alkiyaooma, tɩ yemsã sẽn kiida tɩ b tar b mumba, ad pa sa ye. Raar n be tɩ Wẽnnaam na n yik-ba ned woo ned sẽn pa kõsd ne rẽnda fãa, b na n datame t'a tuubi bala liimoongã pa tar pãng ye. Ned me sẽn pa kõsd ne yell sẽn lind fãa, a liimoongã pʋd n pa tar pãng ye. Rẽn kɩt Wẽnnaam tɩ ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب، الذين يؤمنون بالغيب. Wẽnnaam datame tɩ tõnd kõsɩda ne yell sẽn lilli, wala yaoog sokre, wala saamda sẽn pʋɩga, wala sɩraata rʋʋgre, wala arzẽna la zẽng sẽn pa arzẽna. Rãn lame tɩ tõnd kõsɩd ne rẽnda tɩ tʋʋma yaool n sake. ويتضح ذلك لكل من قارن حياة أهل هذه البلاد قبل بعثته بحياتهم بعد بعثته. Ned sãn dɩk rẽenem dãmb vɩɩmã n na n mamse ne Nabi Mohamad waanga tɛk vɩɩmã sẽn na n wa rũndã, f na n yãa welgrã sẽn yaa bedre tɩ bala b ra bee wẽg taab pʋgẽ. فكان صلى الله عليه وسلم صاحب الدين والخلق. Nabiyam ka wa ne dĩin bal koe, abiyam wa ne dĩinã la a wa ne zʋg sõngo, أخلاق المحمدية sẽn yaa zʋg sõngo. نذكر بعضها لنتأسى بها. Yẽnd d na n tẽega a sãnda sõn na yɩl n tɩ d maan wãna, d maan togs n taar ne nabiyaamã paare tɩ nabiyaam rogmã kiu la woto tɩ d me seg taaba pa yɩ lɛɛrã wãn bala la d sãeege yaa sõma, d pa yet yell bɩ a pʋgẽ ye, la d tẽege n dɩk nabiyaamã zʋgdã, a tẽeg n dɩk nabiyaamã na kẽndrã tɩ lis laoongã yen ye wã sãn da sɛkdẽ. Wẽnnaam pa yetɩ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, yeelame tɩ y kõsɩda la y tʋm tʋʋm sõngo, la tõnd dũnda fãa yaa lis laoongã la tõnd zaada. Sã n yaa zʋgd la b na n gẽes tõnd ye, silaambã yaa bilfu. Sã n yaa maan neere la b na n gẽes tõnd beeme silaambã yaa bilfu la lislaoongã yen ye b sãn da sekd n yamba Wẽnnaam pa naagd n tʋʋm sõng ye. Fo yɩ nabiyaam sallallahu alaihi wa sallam yʋlsgã pʋgẽ, nabiyaam da yɩɩme n yolsd yaa li khadmata ashabi sahab sa sẽn tara pãng n dɩk tʋʋm koam tɩ be b zagsẽ wã. Nabiyaam yeel b lame yaa ad'imuhum mimma ta'kulun, yãmb sẽn get rɩɩb ninga naaga pãng tɩ tʋʋmã koam me rɩ rẽnda da rɩ rɩ sõngo n yaool n lags rʋkã sɛɛg wã a sẽn kãmna n na n kõ tʋʋmã koam ye. Nabiyaam yeelame tɩ b ra maan boto ye. Wa albisuhum min lubusikum, tigri sãn sẽ fut n na n kõ yãmb koam bala yãmb pagba tʋʋn biiga sẽn be yãmb zakẽ wã sã n kõ yẽndame. Wala tuazibu khalqa llahi aza wa jal, nabiyaam yeela sahaabsã tʋʋn bii wo tʋʋn bii sẽn be a soab zakẽ tɩ ra wa namsẽ Wẽnnaam yemsã ye. Fa in kallaftumuhum fa ainuhum, y sãn dogl b tʋʋm sẽn yaa tʋʋm kɛgemse, tʋʋm sẽn yaa tʋʋm wɛgla bɩ sõngba. Kana yaqulu lahum la taqulu lahum ya abdi, abiyaam yeelame ned woo ne tʋʋn bii sẽn be a zakẽ ra bool tʋʋmda biiga yaa mam yem raoogo yaa mam yem paoka ra a yɛɛle woto ye. Walakin kulu ya fataya wa ya fatati, yeel yaa mam ra sãn tʋmdga yaa mam bi-pugl sẽn tʋmd mam zakẽ wã baoola yoy ning sẽn yaa waoogd yoya la y ra baoolb ne yoy sẽn yaa faagr yoy ye. Rẽnd ba yaa ned la fo rɩk n t'a yaa fo zaka gardien f me yaa yʋʋre ãn baoanda t'a nin-kẽema la baoanda yʋʋr bala maa baoanda tɩ modɛ rẽ me noomã lame. Rẽnd yoy n be tɩ b rãmbã pa nonga yãmb meng mime tɩ pa nong bala la y baoond n bala. Nabiyaam da yɩɩme n gɩdgd rẽnda. Saniya sẽn paasd yiib n soaba sẽn yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋm zʋgda la a saglsã amara bi itai l ajira ajirahum kabla an yajifa arku, nabiyaam tigma neb ning sẽn dɩkd b tʋʋm koamba maan sõomba la bʋg tuudba yɛɛlb fãa haya ned woo ned sẽn dɩk tʋʋn biiga zaabr sãn ta kõa keoorã tao ta tʋʋlgã nan pa kʋ ye. La nabiyaamã yolsgã a gubga tʋʋm koamba n naf tʋʋm koamba. Salisan sẽn paasa tãab n soaba kana rahiman bil adfal, nabiyaam da yɩɩme n nong kom-baanego la a yolsdba. Sayidna Anas togsame ma ra'aytu ahadan arhama bil iyal, tɩ yẽ sẽn zĩnd Wẽnnaam tẽn tʋʋm zakã pʋgẽ yʋʋm piig tõra yẽ pa yã ãdem-biiga sẽn yolsda zak rãmba n nonga pagba la a nonga koamba la a nonga tʋʋm koamba la a nong kom-baanego min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam n leb n yɩɩd Wẽnnaam tẽn tʋʋm ye. Fa kana yusalli ahyanan wa huwa yahmilu Umamata ibnata bintihi Shayda Saydatu Zainab radiallahu taala anha. Sayidna Anas yeelame tɩ Wẽnnaam tẽn tʋʋm wa n pʋʋsda raara yembre t'a bi-pugla biig sẽn boond t'a Umama kẽng n tʋgend nabiyaam yubla tɩ nabiyaam pʋʋsdɛ a biyaam pa tusa a ka kɛsga n lub ye a maaga a meng n kell n naaga n pʋʋse la a sã n wa na n maan sujuudu a rɩkda lame n dɛglge la a maan sujuuda rifkatan biha sẽn na n yols biigã la a ra kɛnga la a ra vẽsga ye. Rẽnd nabiyaam da nonga kom-baanego hal n tɩ tãag misa wã koamba sã n wa yɛɛle tɩ b yals poorẽ la y bas bʋrgɔ tɩ bãmb me zãmsd woto bala pa rigdba koamba wa zot misra n zoata n leb n zoata ayo yolsde bilf bilf bala kazalika kuntum min kablu famanna llahu alaykum fatabayanu, yãmb me ra yɩ yaa boto bala tɩ Wẽnnaam wa maan yãmb me segl sõngo yãmb me yols sẽn kɛndba. Ayuha almuslimun, yaa yãmb silaam zãma, lakad nalat albanatu min rahmatihi fawka ma nala alabnau zukur, la b rãmb ra ka waoogd bi-pugl ye b ra yɛta bi-pugl t'a yaa valenga. Nabiyaam sẽn wa n ta a kõ bi-pugl darja n kõ bi-pugl valɛɛre n waoogd bi-pugl n yɩɩd kom-dibli wã n na n tʋm n yõsge laarb rãmb zʋgda bãmb sẽn ka nan bi-pugl la b ka nong bi-pugla. Nabiyaam nonga kom-pugl wã n yɩɩd kom-dibli wã fa argabahum fi hubbihinna la a leb n wub sahaabsã n kɩt ned fãa nonga bi-pugl n yɩɩda bi-ribla. Ne nabiyaam sẽn yeele tɩ man ala jariyatayn ned ning sẽn wa n tõog n wuba kom-pugl yaa yiibu hatta tabluga tɩ b yiibã fãa wata t'a rɩk bõn kõ fuya ya'ti yawma alqiyama aw jaa yawma alqiyama ana wa hu alqiyam daare nabiyaam tɩ maam ne yẽnda na n yɩ tũud n taare wa dõmma bayna asabi'i n dɩka nug-biisã n mam woto ned me sẽn paam nabiyaam n pẽneg alqiyam daar fãa wilgame t'a na n kẽ arzɛn tɩ Wẽnnaam sã n sake. Sayidna Ibn al-Mas'ud a yeelame tɩ yẽ ra pabda a tʋʋn biiga yẽ sẽn be ne a pabra n be ne a pabra yẽ wa n wʋma ned sẽn kõ koɛɛg yẽ poorẽ wã yet yaa fo a Ibn Mas'ud bãng tɩ Wẽnnaam pãng ne fo yɩɩda fo pãng sẽn yɩl biiga. Gũus tɩ Wẽnnaam tõe n maana fo sẽn yɩd biiga la a sẽn ka maanda yẽ sẽn wẽneg n gesa yimikame tɩ yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma. La yẽnda yɛs n yeel yaa: huwa hurrun li wajhi llah ya rasulallah. Rũndã tɛka n basda burkinda pa neb yaa yam ye, baa sãn dat bɩ a kula buude. Nabiyaam sallallahu alaihi wa sallam a rãllame tɩ y gũus a tʋʋn bii tõe n kẽesa ned bugme, tʋʋn bii tõe n yɩ sabab tɩ ned paam Wẽnnaam gẽega. Wẽnnaam tẽn tʋʋm yeelame tɩ bõe: ama law lam taf'al la lafahatka naaru aw lamasatka naaru. Ad yãmb sãn pa gũus ne tʋʋma koamba tɩ b saam dãmb nus n pa são, maa rãmb nus n pa são tɩ ba be fo nengẽ, fo rɩka maan bõn-yaalga n dɩka maan bõn-wengõ n zarbda n namsda, a tõe n yɩ sabab tɩ f kẽ bugme. Ned me sãn kẽ bugme, a pʋʋsg yɩ zaalem, a noor loeed yɩ zaalem, a zak yɩ zaalem, a rogem tõkr yɩ zaalem. Bal tʋʋmda tʋʋm sõnga n tẽed arzẽn. Fo sãn kong arzẽna, fo namsga gill fãa kɛp yɩ zaalem. Dal Wẽnnaam tẽn tʋʋma a yɩ nimbãan-zoata ne bõn-naandsã gelle. Barakallahu li wa lakum fi lqur'ani alazim wa bihadi sayyid المرسلين. أقول ما تسمعون وأنا من المستغفرين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. معاشر المسلمين، إن خلاصة خطبة الأولى تتركز في سمولة رحمة المصطفى صلى الله عليه وسلم ضعفاء أصحابه من عبيد وأطفال وأجراء وبنات المسلمين. هذا وين la sadar Wẽnnaam tẽn tʋʋma yaa yãmb silaam zãma. D khutbra yẽnga a tẽega taaba tɩ nabiyaam rogmã kiusã yaa woto n bɩd naag taab n dɩk nabiyaamã zʋgdo t'a ra yɩɩme n yaoolsdẽ yemse la kom-bãanego la tʋʋm koamba la kom-pugle. Ad sã n na n pids yẽnda mosã a rakmã naas n soaba la a nuun soaba. Wẽnnaam tẽn tʋʋmda yɩɩme n nong talse la a nong miskin dãmba hatta yatamanna bi suhbatihim fi dunya wal akhirah. B yaa meng ra buu nonglem n yet Wẽnnaam maan tɩ yẽ ne miskin dãmba la ka pãs rãmba la talsa yɩ tũud n taa dũni ka ne laasr fãa n kɩt. Wẽnnaam tẽn tʋʋm yeel yaa: allahuma ahyini miskina wa amatni miskina wa ahsurni fi zumrati lmasakin. Ay tɩ Wẽnde maan maam tɩ mam vɩɩm sẽn yaa miskiina la s leb n maan maam tɩ mam nong miskiimba la alkiyom daare sã n na n yik maam b tigim maam n na n miskiimba ra tigim maam n na n bɛd-bɛda ye. B yaa menga kosa woto tõnd lɩ-maoongã sẽn pa tar pãnga ned baa yɩ sẽn dat n kos-kos kãngã ka be d fãa sẽn dat fãa yaa arzɛka bala, yaa bedremã bala, yaa yĩngrã bala, yaa tõogã bala, yaa sõma la b sã n ka bãngã zãabo f yalsg Wẽnnaam taoorme yɩta kãnkẽ ba soaba sãn pag daar tɩ fo yik n dat wala tãmpoe sẽn za wa weefo rengda mobil soaba pa tar fo sẽn na maanega sã n pa nebã n looye la ween soaba vʋɩ bilf bal sɛka a loore. Alkiyom daar me yaa woto d sẽn vɩɩm sem pa tar arzɛka yaa pag ne a biila a wãna yẽ me bʋʋd yaa faafa tɩ pɛngã kãrba t'a loog n kẽ arzẽn. Yãmb na yã sẽn tɩ yaa société kãngã yaa pʋ-kãngã yaa parcelle kãngã yaa a tũu sobg yaa tare pa yel bũmb ye silaamã rẽnd vɩɩmã tɩ f yaa miskiina a pa yell ye. Wẽnna kɩt rɩ miskiinba la Wẽnna loeed bãongo. Khamisan sẽn paasd nuu soaba kana ya'muru bil ihsani ila ahadi al faqir. Nabiyaam da sagenda maan neere ned woo ned sẽn ka n basa zak rãmba, ned sã n ki n basa zak rãmba. Nabiyaam sagenda sahaabsã tɩ kẽegã yaa zagd dãmb yelle, kẽegã yaa zagd dãmb yelle. Rẽd wala tõnd sẽn vʋya ned sã n vʋɩ tɩ fo kõta kũuni a sã n wa kae bɩ f kell n tẽeg t'a sẽn ka yaa n yɩd fo na tẽega zaka rãmb yelle. Rẽnd Sayidna Jagfar sẽn maan kaalem daare a tar la bii tɩ b boond t'a Abdalla. Abdalla meng n togse tɩ lamma jaa na'yu Jagfar yaoma kutila ra ning b sẽn wa n togse t'a Jagfar paa zab naagẽ la a maana kaalem tɩ b soglg n bɩ a rag noorẽ wã. Nabiyaam yikame n yeel sahaabsã: isna'u li ali Jagfari ta'aman faqad atahum ma yasgaluhum. A yet naag pãng n segl rɩɩb n yak n kõ a Jagfar zaka rãmba tɩ bala rũndã musak paama b lame tɩ pa tõe n dogl rok ye. Moẽmba kell n dɩka yols kãnga n yed pa rɩ maasgã bal la raaba ye sã n kõ ligdi y maana neere sã n kõ mu-yolgo tɩ b ges b sãamba la b ges b kɩɩbse fo kell n tʋma Wẽnnaam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam sagenda. Hadis kãnga sũnã la yooba gill fãa kɛp rɛɛgã rãmba rãngame tɩ yaa nasaa-y bala tɩ sẽn na Jagfar kaalem daare b yam saglame. Tɩ b maan wãna tɩ b seg dɩɩm n kõ zaka rãmba tɩ moẽmba kell n yãk yẽnda maana yel fo sã n kõ ligdi, fo tʋma ne hadiisã, fo sã n kõ mu-yolgo, fo tʋma ne hadiisã, fo sã n maan neer n kõba, fo tʋma ne hadiisã. Wẽna paas nabiyaamã albarka, wẽna paasa sahabsã albarka, wẽna maneg tõnd me pʋglgo, wẽna gãnegd zamaana bãane, wẽna taas saaga n kõdo, wẽna maandr fãa kɛp zu-noogo. Ya rabbi, tõnd me sã n bil sẽn gat tõndo goabg n tʋg n kõ tõnd karsaambã t'a karme n ka yi beoog ne vɛɛrã wakate. Alhaji Tahir, 1968, 1978 la a tall maam n tʋg n kõ tõnd karsaamba sã n yɛl la zĩiga to maa kũumã yella pĩnda d bõsda taoor dãmbã tɩ d farg n kẽng la sẽn yɩ lingrã d pa paame n na n taas taoor dãmbã n paam n kẽng yɛla tɩ wʋsgã yõoda d bõsdame tɩ fãa kɛp naane moorã yetɩ Wẽnna yaafa, Wẽnna yarda. Tõnd sã n yaa alqur'an karen-biig rũndã, yaa yẽnda la sababu. Wẽnna yaaf kiidbã gilli, Wẽnna yaaf reng taoor dãmba, Wẽnna gʋd fãa kɛp n kõ taaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. يا.